Iminyaka abahlali bakuGompo benyamezele ushishino olugwenxa kwindawo yentselo nolonwabo iCalifornia kuGompo. Batyhola ngelithi kule ndawo kuthengiswa iziyobisi kukwashishinwa nangokuthengisa ngesondo. Namhlanje abahlali bakule dolophu babhinqe umfitshane badibana eQuigny basingisa kule ndawo nesedolophini. Bathi akuzukwenzeka bugwenxa kwesi sixeko bejongile. Abantu badiniwe bakruqukile. They are very tired because bonzakalelwa ngabantwana ezindlini. Abanye abantwana babonakali, abanye bathi bezofunda kwi-universities. Apha mna ndisebenza e-University of Fort Hare. I'm also umfundisi. Abantwana bastaka kule ndawo, abanye baphelela apha bezokufunda kule province, bezokufunda kwesi sixeko, but baphelele apha. So we want into yobana abantwana bethu babe safe because bazenza izinto kuba befuna ukuzenza, not because banyanzelekile uba mabazenze. Bathe basakufika ngaseCalifornia bathintelwa ngabakwantsasana. Oku kubacapukisile kakhulu, baphela betyhola umasipala ngokukhuthaza ushishino ngeziyobisi. Remember, we have a right to too much South Africa. We have a right to size kulo landlord in front of ingcango zakhe eze kuthi, but ipamapolisa wase South Africa asivalele. Meaning that xa besithi mangaqhutyekwa kuyo phambili, they are protecting these people. Loo nto sifuna iphele namhlanje. Sithi rhulumente, masipala walapha kuGompo, hlukana nokukhusela abantu abangene bugwenxa apha, abenza izinto ezimdaka apha, nabantu abaphalalisa ulutsha. Omnye wabaququzeleli beMarch and March kuGompo, uMasiviwe Mxokozeli uthi bona beyiMarch and March abananto yokwenza noqhankqalazo lwanamhlanje. Uthi uze kulo mngcelele ukuzoyicacisa icace okwekati emhlophe ehlungwini loo nto. They must not use the previous March ibe ngathi ngokuthi nasiqhubeleka nale sinika urhulumente ipressure unnecessary, and yet we know that there are rules and protocols ekufuneka into yokubana zilandelwe. And number two, kusaxoxwa namhlanje emveni koba kuxoxiwe silinde a proper response ezosuka from ugovernment esicinga into okokubana ifanele ukwenzelwa emngqeshe kwikomkhulu lamarharhabe no premier no ministers babe khona. Ukanti abaqhankqalazi batyhola ngelithi usodolophu waseBuffalo City walile ukwamkela ixwebhu nezikhalazo zabahlali nabathe bazisa kwiholo yesixeko. Ukanti nathi sizenzile iinzame zokuqinisekisa ezi zityholo kwiofisi kasodolophu kodwa asafumana mpendulo. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguNandipha Mestile, kuGompo.